Grŵp cynghori ymchwil Bobl Ifanc yn Decipher yw Alpha, sef canolfan ymchwil iechyd a cyhoedd ym Mhrifysgol Caerdydd. Ystyr Alpha yw cyngor Sir Arwain at hyrwyddo iechyd a cyhoedd, neu Advice Leading to Public Health Advancement. Rydym yn cynghori ein ymchwilwyr drwy drafod ein barn a bynciau iechyd y cyhoedd a'r ymchwil am maint yn bwriadu ei wneud. Felly, beth yw iechyd y cyhoedd? Mae iechyd y cyhoedd yn ymwneud â helpu bobl i gadw'n iach a ysgoi salwch. Peidiwch â phoeni, nid oes angen i chi wybod am iechyd y cyhoedd nac ymchwil i ymugo ag Alpha. Yn hytrach, mae angen i chi rannu eich barn i helpu gwneud gwahaniaeth. Rai o'r pynciau rydyn ni'n trafod yw datamase, iechyd corfforol, iechyd meddwl, cam ddefnyddio sylweddau a llawer mwy. Sut ydw i'n ymuno Alpha? I ymuno Alpha, mae angen i chi bod person ifanc 14 i 25 oed yn byw yn Ne Cymru. Cynherir bob cyfarfod yn adeilad Spark yn Caerdydd. Ond bydd Decipher yn talu am holl gostiau clyddian. Yn darparu cinio a hyd yn oed eich bobreo a thaleb am gymryd rhan yn mhob cyfarfod. Byddwch hefyd yn gwneud ffrindiau newydd. Bydd gennych rhywbeth newydd i ychwanegu at eich CV a byddwch yn chwilio ymchwil am Mhrifysgol Caerdydd. I ymuno Alpha, ewch i'n gwefan neu sganiwch y cod QR nawr.